Kali saleuem mari kita sanjungkan ke pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al sahabat beliau sekalian. Nyang ulôn mulia kepada Tuha Peuet beserta anggotanya, nyang ulôn mulia kepada kepala dusun, kepada ketua pemuda, kepada ibu bidan nyang na di dalam Desa Semirah, kepada kepala dinas, corona adalah pencegahan COVID-19. Itu payah jumlah. Dengan biopeugöt, Tawi dah bawah, wi. Nyang bahwa tanyoe na lapan boh dusun, nyoe tapeugöt pos untuk saboh, mungkin jinoe, dan antara di dalam dusun-dusun nyoe malapan boh dusun, nyoe informasi dilaporkan. Dilapor, dibuka pos, nyang bahwa tanyoe tidak ka buka pos lagèe nyoe, lapor adakala, meuseu di dusun hana keudroe lapor, nyoe lapor bak dusun, dusun dilapor keunoe bak desa, atau lapor bak medan bak. Sampai tanggal nyan nyoe dipeudeh pos, nyoe meuseu lheueh nyan nyoe takalon deuh kiban na arah lom. Sehingga uroe nyoe, beurakan nyang ka tanyoe deungon data desa, ipeugah, ka ibagi-bagi sembako. Ternyata tanyoe ka lheueh na keuputusan deungon diyue dari dana desa nyang jeuet untuk diyue bloe masker dan na padub-padub boh nyang item nyang diyue bloe bak dana desa. Nyoe mungken peungadaan nyoe, nyoe dibloe lé di bak kesehatan. Mana, hana dianggarkan kuanti 30 juta. Jadi, 30 juta. Sehingga tanyoe na harap, na harap, masker nyoe untuk ka lheueh dipiléh untuk padub boh, oleh nyan, alat-alat penyemprot nyan nyoe terbatas. Sehingga uroe nyoe, nyoe na warga-warga geutanyoe nyang memang keuluwa dari luwa, memang hansép nyoe tabagi rata cit hansép. Karena pos tabuka nyoe, nyoe, uang minum nyang na ipeugöt inan untuk awak duek, nyang awak duek bak pos. Nah, nyang lagèe nyan nyang na ilèe arahan dari jéh lagèe nyan. Sehingga uroe nyoe, nyoe na warga-warga nyang ka lheueh geuwoe luwa, geulapor bak nyoe, sehingga ada koordinasi. Nyoe mungken nyoe pukul isolasi, adakala nyan nyoe memang ureueng nyan ka brat, ka parah, nyoe mungken na geucok tindakan, pukul nyan jak jemput langsong. Jak jemput langsong nyan mungken kon bidan nyang keunan, mungken bidan, bidan ya Allah, mungken lagèe nyan kan. Jadi nyang jemput untuk mungken na awak-awak nyang ka lheueh disediakan di daerah inoe, ka ditempatkan ureueng nyang keunong-keunong keudeh bak di peuduek Rohingya ureueng nyan. Nyan hinan nyan teuk ureueng-ureueng nyang ka keunong, nyang na ilèe segala pandangan. Mungken nyoe dua tacok foto pih untuk dokumentasi geutanyoe bahwa tanyoe ka lheueh tabuka pos dan na uroe nyoe ureueng nyang woe di luwa ka mudah, ka mudah teujangkau. Mungken karena lagèe tapeugah bunoe dusun luwah tanyoe, nyoe ureueng lam dusun-dusun harus geubri informasi ju lé dusun. Karena di pihak inoe desa atau kepala bidan desa nyak geuteuduek data. Karena sehingga di Jawa Timur. Nomor HP, sehingga uroe nyoe mangat berkoordinasi. Nah, keluarga jih itu, keluarga jih itu, nyoe sehingga kita koordinasi dengan dunia. Dalam pengawasan, ya kan? Kan. Yang pendatangnya, tapi keluarga, peu kheueh mak ataupun abang tak lapor, yang baru woe karantina di rumah. Berarti han jeuet teubiet-teubiet lé gobnyan. Nah, berarti selama 14 hari yang baru datang han jeuet teubiet-teubiet. Yang jak jih enteuk keluarga, yang jak lapor keluarga. Bèk pinteuk kan yue jak bak lôn, yang baru woe nyan, nyang lôn ka kuplueng. Nyan ka lôn. Lôn ka kuplueng. 14 uroe karantina. Di rumoh kadang ngon mak ngon keluarga laén harus jarak semeter. Gadoh tu kan. Itu bak tanyoe nyoe ka oke lah, jadi bagaimana. Tapi kejadian di rumoh dekat je duit dia, dia kena dalam jam tu. Seandainya ureueng nyang positif, kok Ya, dia melawan karena pihak lain. Polsek, keamanan, macam. Karena yang masalah bukan ho geuwoe, tapi perjalanan gobnyan idéh bak jalan, lam pesawat, lam bus, ngon soe meurumpok gobnyan, ataupun pukul lam kawan ramé, ureueng nyan na nyang positif, ataupun na nyang na gejala, atau hana gadoh nyang bak jalan. Nyan nyang jeuet masalah. Asai gobnyan puwoe bak jalan, oleh-oleh dari jalan. Komplek ateueh, pane deuh? Komplek ateueh deuh. Pada banua nyan. Hah?